Hi guys! Nung nakaraan ay nalaman natin kung ano ang Duolingo at ang ilan sa mga paraan sa pag-navigate at paglalaro nito gamit ang English na course kung ang first language mo ay Filipino. Ngayon naman, as promise, ay ipapakita ko naman sa inyo kung paano naman kung English to Japanese ang ating lesson. Tara! Like, share, and subscribe to my channel. Ninsvadenia. 98 are on the street. Uy, 98 days na ako. So, eto guys, this time, susubok naman tayo ng ibang language. Gaya ng sabi ko kanina, tatry natin yung Japanese naman. So, hanapin natin yung Nagaral NG213188883. double tap ko yan. Tapos, right swipe tayo hanggang makita natin yung Japanese. Sa case ko kasi meron 98 ako are on the simulan eh. 4 Unleap Pagaman Ika 18 NG3 Ingles Enlist Japanese Ayun, Japanese. Duolingo Kung mapapansin nyo, mag-iiba ang layout nito eh. 98 Learning Learning na siya, hindi na mag-aaral. 213189036. Hindi na nag-aaral. Learning na raw. Kasi English naman yung interface nito. So, same pa rin siya doon sa una kanina, pero English lang. 98 days 98 streak. days. 424. 424 yung gems ko. You have 2 hearts left. 2 hearts left. Gems yata ito. 424. You have 2 hearts left. Pag nagkamali Enlist. ako, so game over na rin. Chest button. Start. Wait lang. Bago yan sa start, papakita ko sa inyo na medyo naiba din yung layout nung tab sa ibaba ng screen. Learn tab. Nandiyan pa Out rin of yung list. learn tab. Alphabets tab. Alphabet kasi 'di ba iba ang system of writing ng Japanese, ng Nihongo. Dalawa pa nga yan, merong hiragana tsaka katakana. So ayun, pero kahit hindi natin nakikita, may experience natin 'yan. Malalaro pa rin natin 'to. Papakita ko sa inyo kung paano mamaya. May trick ako diyan. So, Mistakes inbox tab. ito ulit yung parang repository lang ng mga mistakes natin dun sa mga past lessons. Leagues tab. Leagues. Nandun ulit yung ranking. By the way, kapag nagkakamali naman kasi dito, sasabihin naman niya yung tamang sagot, tsaka pa iuulit niya yung question kung makukuha mo na yung tamang sagot. Profile tab. Profile. Detected. Icon more. More. So, medyo parang may iba ulit. Detected. Icon more. Enlist. Sandali ha. Start. So, double tap tayo sa start. Tapos, hanapin ko ulit yung learn tab. Learn tab. Out of list. Swipe left. Start plus 40 XP. Unit 3 review. Unit 3. Unit 3 na pala ako dito. Review na lang. So, start 40 Start XP. plus 40 XP. Subukan natin. Duolingo. Pass this challenge to wrap up Unit 3 and unlock the next unit. Start plus 40 XP. Start. Duolingo. Tap what you hear. ごめんなさい。 Detected. Tap what you hear. Tap what you hear. Detected. 先生、ごめんなさい。 Yung second swipe mo ng right, pwede mo siya pabagalin. 先生、ごめんなさい。 Ayun. So, ang problema, kapag nag-swipe right tayo, hindi na binabasa ni talkback. Pero, Tap what you hear. Detected. makita natin. Meron akong trial and error lang. Dati kasi hindi ko pa na-discover yung trick. Pero ito, pag dinouble tap mo kasi, sasabihin niya. Tap what you hear. Ayun. Detected. Ang hirap nga lang Detected. kasi bibilangin Icon mo volume. siya para makakancel mo kung hindi yun yung hinahanap mo.
So, isa pang trick dyan, mag-switch ka ng text-to-speech engine mo. Since ako, ang ginagamit ko ngayon is Eloquence, mag-switch ako sa Google TTS. So, down, right. Swipe down, then right tayo. Talkback menu. Swipe left. Talkback. Cancel. Describe it. Text-to-speech settings. Text-to-speech. Text-to-speech. Text. Preferred engine. ETI Eloquence TTS. Settings. So, palitan natin Preferred yan. engine. Preferred engine. Not selected. Radio button. Samsung text. Not selected. Radio button. Speech services by. Yan, speech services by Google. Using speech services by Google. Yan. So, babalik na tayo sa Duolingo Recents. para masagot natin. 1. Duolingo. 2. Duolingo. Makikita niyo yung magic. Kanbana. See? Nababasa na niya kung ano yung mga characters. Atsu. Detected. Icon. Tap what you hear. Ano Detected. yung sinabi Icon. niya kanina? 先生、ごめんなさい。 So, hanapin natin yan. Yun lang, hindi lang perfect parati ang binabasa niya sa mga characters. Atsu. Kasi maaring may kamukha rin siguro siya sa ibang language. Kanbana. Gaya ng Oyasumi. sensei. Tingnan natin. Xian Sheng. Yan. Ibang basa niya, pero sensei yan. Ano mo? 先生、 Dumo. Pag dinouble tap mo siya. Gomenasai. Gomenasai. ごめん Can't なさ listen い。 now. Tapos, tap natin yung check. Check. Add nice. Meaning. Ayan. Tapos, explore by touch lang tayo para mahanap natin kung ano yung translation niya. Teacher, I am sorry. Ayan. So, next tayo. Continue. Continue. What sound does this make? I. Oo, binabasa na niya.い、 E, Sue. pero letter I. I. Selected. Check. Add awesome. Continue. Continue. Select the correct characters for Kyo. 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 Minsan, sundan mo na lang yung katunog niya. Kia. Kya. Di ba? Check. Kyo. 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 Select. Check. Add nicely done. Continue. き、 What sound does this make? Key. Ki? き、 She. Key. Fu. Key. Key. Check. Add great job. Continue. Select the correct characters for Negai. Shui Sheng. Yo. Xian Sheng. Ayan, hindi niya Check. binabasa. Pero pag dinouble tap natin yan, 願い。 Selected. katunog siya. Negay. Check. Add amazing. Continue. び、 What sound does this make? By. び、 B, pero ang basa ni Google TTS ay bye. Bu. By. By. Selected. Check. Add correct. Continue. Translate this sentence. Xian Sheng, Konnichiwa. Detected. 先生、こんにちは。 Teacher. Translate this sentence. Xian. Teacher. Thank. Good morning. Hello. You. Check. Add good job. Continue. Bakit kaya? Tap the matching pairs. Kasi pala matching type pala. Ito naman, double tap mo lang yung first item, tapos hanapin mo yung katunog niya, double tap mo yun para mapag-pair mo sila. School. Emoji. Ka-pair niya. Blue. Gaku. Gaku. こう、 Select blue. Emoji. School. Emoji. Emoji. Selected. Blue. Gaku. Kaban. Emoji. Kaban. Bag. Ow. Bag. Kaban. Kaban. Select. Bag. Ow. Ow. Select. Gaku. Blue. Hindi pa tayo tapos. Emoji. Ano pa kaya? School. Hindi ko Tap the map. nasagutan. School. Emoji. Blue. Gaku. Emoji. Kaban. Bag. Ow.
Goodbye. Sayonara. Goodbye. Goodbye. Sayonara. さようなら。 Continue. こちら Translate こ this そあり sentence. がとうございます。 Hala, ang dami niya sinabi. Kochirako sorgetu gozaimasu. こちらこそ。 Detected. Icon, volume, button. Pabagalin natin, hindi ko masundan. こちらこそありがとうございます。 Ay, hindi niya pala napapabagal. Hinabasa lang niya ng buo. こちらこそありがとうございます。 Re. Hello. As. To. Meet. You. You. Thank. Thanks. Well. Check. Disabled. Well. Ano kaya? Thanks. Thank. You. You. Meet. To. Thank you as well. Meet. Subukan You. natin. You. Thank. Thanks. You. You. Meet. To. As. To. Meet. You. Thank. Well. Check. Well. Check. Check. At excellent. Ay, tama. Pero kapag nagkamali naman dito, pinapakita rin niya yung tamang sagot. Continue. Tap the matching pairs. Ma. I. Ma. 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 So. I. Pa. Pa. O. G. G. Ma. I. I. Selected. Ma. G. G. O. Pa. Minsan namamali Pa. ako ng din yun. I. Oh, tama pala. Pa. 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 O. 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 G. G. Ma. I. O. I. Ma. G. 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 Continue. Translate this sentence. Nice to meet you. Hajimemashite. Ri Ben. San. Yoroshiku. Zhang Kun. Ah, Daozo. hindi ko alam. Check. Disabled. Subukan lang natin. Daozo. Zhang Kun. Yoroshiku. よろしく。 Zhang Kun. Check. Hajimemashite. Yoroshiku. よろしく。 Hajimemashite. Ri Subukan Ben. lang natin. Hula tayo. Nice to Hindi meet. ko na matandaan eh. Ri Ben. Hajimemashite. はじめまし Translate て this。sentence. Check. Nicely done. Ay, tama pa rin. Ribbon. Continue. Translate this sentence. Kyo. Chira. Pencil. Today. Tempura. Fruit. Emoji. Check. Tempura. Today. Subukan lang natin. Pencil. Ha? Translate this sentence. Check. Mali. Add incorrect. Correct answer. Today. Yan. Yan yung tamang sagot niya. Today. Got it. Got it. Translate this sentence. Here you are. Here you are. Arigato. Gomen. Daozo. Diha. Kochirakoso. Check. Disabled. Kochirakoso. Diha. Daozo. どうぞ。 Diha. Check. At great. Continue. Check. Disabled. Tap the matching pairs. Zoo. Zoo. Z. Ah, okay. Zoo. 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 Z. Select Z. Z. Cha. Q. Kyo. Kyo. Zoo. Cha. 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 So zoo. Kyo. Kyo. Q. Cha. Z. Cha. Q. Kyo. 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 今日。 Zoo. Cha. Q. Q. Cha. Z. Q. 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 9。 Cha. Z. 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 Select Z. ぜ。 Continue. Translate this sentence. Nice to meet you. Hajimemashite. はじめま Translate し this て。 sentence. Check. Nicely done. Continue. Translate this sentence. Kyo.
Okay, oh. Uy, umulit na siya. Ibig sabihin, patapos na tayo. Detect. Pencil. Today. Today. Fruit. Check. At good job. Continue. Lesson. Complete. 40. 40. 11, 13. 40 XP tayo. 93%. 93%. Uy, taas. Continue. Tuloy. Daily quests complete. Earn 50 XP. 50-50. Enlist. Ay, ang galing. Na 50 ko agad. Complete 3 lessons. 2/3. Pero kulang pa ako ng 1 lesson. Score 90% or higher in 4 lessons. 2/4. Continue. 424. Page 4 of 5. You earned 5 gems. Complete daily quests every day to earn more rewards. Continue. You unlocked Unit 4. Page 5 of 5. Ay, ibig sabihin, pwede na ako mag-Unit 4. Way to go. You're making great strides. Continue. Duolingo. 98-day streak. 420. You have 1 heart left. Unit 4. Introduce yourself. Use katakana. So, ayan guys. Ganyan yung paraan ng pag-navigate tsaka paglalaro dito sa Duolingo. Sana ma-enjoy nyo tong game na to. Paki-check na rin po ang iba ko pang mga videos. At kung nagustuhan ninyo ang mga contents nito, please consider subscribing to my channel at tap na rin po ang notification bell para updated ka sa mga bagong uploads. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod